မိတ်ဆွေကလုပ်ငန်းအတွက် content တွေရေးဖို့အခက်တွေ့နေပါသလားကျွန်တော်ဖန်တီးထားတဲ့ဒီ Facebook content AI tools လေးကတော့ member တခြင်းဝင်ပြီးတာနဲ့ lifetime အနေဖြင့်အသုံးပြုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ tools လေးကိုအသုံးပြုဖို့မိမိရဲ့ကိုယ်ပိုင် Gemini API Key လေးထည့်သွင်းအသုံးပြုရမှာဖြစ်ပါတယ် function ပေါင်း23ကိုပါဝင်တာမို့မိတ်ဆွေရဲ့လုပ်ငန်းသုံးအဖြစ်များစွာအထောက်အကူဖြစ်စေမှာဖြစ်ပါတယ် content ရေးဖို့တော့ခေါင်းမစားတော့သလိုဝန်ထမ်းတီးတန်ငားမဲ့ကုန်ကြစိတ်ကိုပါချွေတာပြီးတော့ထည့်သွားမှာမို့မန်ပါဝင်ကြီးတသိန်းချက်ကိုမှပထမဆုံးဝင်ရောက်မီလူဦးရေ90ကိုတော့ 50% discount နဲ့ဖြစ် promotion 9000ချက်ဖြစ်ဝင်ရောက်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ tools လေးကိုမန်ပါဝင်ပြီးအသုံးပြုဖို့အခုပဲစရင်သွေးဆက်သွဲလိုက်ပါခင်ဗျာတို့ဒီ tools လေးကိုအသုံးပြုဖို့အရင်ဆုံးအကောင့်ဖွင့်ပေးရပါမယ်ဒီနော် register လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့အမင်အတည်ပြုဖို့အတွက်ဆက်တွေ့ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အမင်ကအတည်ပြုပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ email address လေးကိုရိုက်ပြီးတော့ login ဝင်ပေးပါမယ်ကျွန်တော်တို့အကောင့်လေးရောက်လာပြီဆိုရင်တော့အရင်ဦးဆုံး Gemini API Key လေးကိုထည့်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် key ရှိပြီးတဲ့သူကတော့တစ်ခါလေးထည့်ပြီးတော့ save key ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်လို့ရပါတယ်ဒီ key မရှိသေးတဲ့သူအနေနဲ့ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာက API Key ယူတဲ့နေရာလေးကိုနှိပ်လိုက်တဲ့အခါကျရင်အခုလိုမျိုးကိုယ့်ရဲ့ဒီ browser မှာ Google ရဲ့အကောင့်ကိုဝင်လာခဲ့တယ်ဆိုရင် API Key ယူမယ့်နေရာလေးကိုရောက်ရှိလာပါပြီ။အဲဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ API Key လေးကို create API Key ဆိုတာလေးနှိပ်ပြီးတော့ API Key လေးကို copy ကူးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ယူပြီးထည့်တာနဲ့တင်အသုံးပြုလို့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံကသူတွေအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ VPN ခံပြီးတော့မှဒီထဲကိုဝင်ပြီးတော့ယူကြပါ။ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ save key ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ပါမယ်အခုလို API Key လေးထည့်ပြီးပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ function တွေအားလုံးကိုအသုံးပြုလို့ရပြီပဲဖြစ်ပါတယ် Returning from distant views, the long-awaited hope will finally come true. The wings of dreams unfold, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood, rushing heartbeats, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood, rushing heartbeats, returning to the embrace of the motherland. Returning to the embrace of the motherland. Returning to the embrace of the motherland. Distant views, the long-awaited hope will finally come true. The wings of dreams unfold, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood rushing, heart blow, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood rushing, heart blow, returning to the embrace of the motherland. Returning to the embrace of the motherland. With hot blood, rushing hot blood. Returning from distant views, the long-awaited hope will finally come true. The wings of dreams unfold, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood, rushing heartbeats, returning to the embrace of the motherland. The tides rise and fall, time flows. The sentiment for the motherland never changes. With hot blood, rushing heartbeats, returning to the embrace of the motherland. Returning to the embrace of the